Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Ишембай телевидениеһенең Сәләм каналы тулҡындарында йырлы бүләк тапшырыуы һеҙҙең менән Хәнә Мәҡсүтова. Ҡотлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көнде иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Тыуған көндәр йылда ҡабатлана. Ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Ошо көндәрҙә үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы иҫтәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Сағынып яңы йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Йәшәр өчен, йәшнәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда үсә ҡуйы тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрлө ғазапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрлө ғазапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Сәләм килер үзең юк, өзелә шуңа үзәк. Серләремне сөйләр өчен миңа бары син кирәк. Яратулы ҡараштан гөлләр үсә тизерәк. Иң матурын бирер өчен миңа бары син кирәк. Мең төрлө ғазапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрлө ғазапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Йөгереп менәр идем, таулары бейегерәк. Шунда бергә менәр өчен миңа бары син кирәк. Ауыр чаклар килгәндә булырмын сиңа терәк. Сынауларны узар өчен миңа бары син кирәк. Мең төрлө ғазапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрлө ғазапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. Ишембай районының Йәмле Рәүҙәк буйында урынлашҡан Иҫәкәй ауылында тыуып үҫеп, хәҙерге ваҡытта Салауат ҡалаһында йәшәүсе һөйөклө ҡатыным, ҡәҙерле сәйебеҙ, өләсәйебеҙ Хөснетдинова Әминә Шарифулла ҡыҙы үҙенең матур ғүмер байрамын 60 йәшлек юбилейын ҡаршылай. Беҙ юбилярҙың яҡындары, донъялағы иң ҡәҙерле кешебеҙҙе иҫтәлекле ғүмер байрамы менән ҡотларға ашығабыҙ һәм уға тик изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерле беҙҙең бала сағы тыуған ауылында үтә. Әлеге көндә Салауат ҡалаһында ғүмер кисерә. 35-нсе балалар баҡсаһында эшләп йөрөй. Йәне Давидты ҡарашырға ла өлгөрә. Беҙ уны бик ныҡ яратабыҙ һәм тыуған көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерле беҙгә һаулыҡтың иң наҡлыһын, бәхеттең иң олоһон, ғүмерҙең иң оҙонон ғына теләйбеҙ. Иртәләрен ҡояшлы, көндәрен аяҙ, кистәрен айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Барлыҡ яҡшылыҡ тыйған изге йөрәгең
сабыр хылқың, барыбызғала хәсәрлекле булганың өчен һиңә сикһез рәхмәтлебез. Киләсәк көндәрендә сәламәтлектә, муллыкта, кайгы-хәсрәтһез, көлеп, елмайып үтһен. Безне һөендереп, тормышыбызны ямлап, атайыбыз менән озын-озак яшәргә язһын һезгә. Әсәй, безнең мәңге һүнмәс гомер кояшыбыз һин. Һинең һау-сәламәт, безгә олы төрәк, кәңәшсе булып яшәүең үзе олы бәхет. Тугандарың, балаларың, якындарың килгән һайын тәмле татлы ризыктар бешереп, мул байрам табын әзерләп, һәрбер безне елмаеп каршылаһың, озатып калаһың. Авыр сакларда ла һин һәрбер безнең якын кәңәшсеһе, олы ярдәмсеһе. Кадерле без, байрамың котлы, мүбәрәк, көндәрең кояшлы, бәхетең һәр сак түңәрәк булһын. Гомереңдең һәр көнен уңыштар менән каршыла. Һаулыгың нык булып, гердәге барлык бәхетләрне татырга насип итһен. Без һине бик нык яратабыз. Бүген һинең туган көнең, көтеп алган күңел байрамың, йөрәгеңә бәхет кышы кунып, иң гүзәл йырын хайраһын. Бүген һинең моңдан торган көнең, күркәмдәрдән күркәм бер мәлең. Ак язмышың һиңә бүләк итһен, был дөньяның барлык саф ямен. Без теләйбез һиңә ак бәхеттәр, яшәүеңде еңел итһендәр. Тик изгелек кенә юлдаш булһын, кыенлыктар ерак китһендәр. Туган көнең менән кайнар котлап, без теләйбез ихлас күңелдән, ныклы һаулык һәм дә озын гомер, бәхет шатлыктарга төренгән. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Динар, кызың Эльвира, кияүең Рөстәм, иянең Давид. Хөрмәтле Әминә Шәрифулла кызы, 60 яшьлек юбилейгыз мүбәрәк булһын. Бәхет, шатлык, мөхәббәт нурдарында гына коенып яшәгез мәңге. Ходай һезне һаулыктан айырмаһын. Якындарыгыз һайлыган йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Елдә елеп уҙалар, ғүмерем йылдары, үтелгән юлдарым, күңелем ҡылдары, йырланған йырҙарым, моңдарым. Әсәкәйем, йөрәгем, һин беҙҙән бер минең терәгем. Әгәр һин булмаһаң, минең был донъяла, кемгә генә һуң бар кәрәгем. Ауыр саҡта яндарыңа йүгереп кенә ҡайтаһы инде. Иңдәреңә башымды һалып, рәхәтләнеп илайһы инде. Ауыр саҡта яндарыңа йүгереп кенә ҡайтаһы инде. Иңдәреңә башымды һалып, рәхәтләнеп илайһы инде. Берсә уйлап ҡараһаң, ғүмер бит ыуалыр быяла. Ни кәрәк һуң миңә, ни өсөн йәшәйем, ни етмәй миңә был донъяла. Бер нигә баш эймәйем, төндө көндәй күреп йәшәйем. Тормыш матур тейеп, ҡыуанам, йәшнәйем, ул тик һин булғанға әсәйем. Һауыр саҡта яндарыңа йүгереп кенә ҡайтаһы инде. Иңдәреңә башымды һалып, рәхәтләнеп илайһы инде. Ауыр саҡта яндарыңа йүгереп кенә ҡайтаһы инде. Иңдәреңә башымды һалып, рәхәтләнеп илайһы инде. Әсәкәйем, йөрәгем, һин беҙҙән бер минең терәгем. Әгәр һин булмаһаң, минең был донъяла, кемгә
gene humba keregim Ağır sakta yandarına Yugrip gene kayta heyne İngderine başımda halıp Rahatlanıp ilay heyne Ağır sakta yandarına Yugrip gene kayta heyne İngderine başımda halıp Rahatlanıp ilay heyne Ошо көндәрдә Хайбулла районы Әбүбәкир авылында яшәүсе кадерле атайыбыз Билалов Нуриман Фаткулла улы үзенең гомер байрамын билдәләй. Атайыбыз әсәйебез белән бергә бик матур гомер кисерә. Гөрләтеп дөнья көтә, кош-корт тоталар, мал асрайдар, бакса үстерәләр. Без дә балаларын үстереп, матур тәрбия биреп, укытып, олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Уларның елын адында кыйынып, янсәрдәре Ләйлә, Камила, Лида, яндәре Айнур, Ильяс, Байрас үсеп килә. Бездә атай һәр сак хагынып көтеп ала. Атайыбыз әсәйебезгә лаеклы ир. Безгә кадерле атай, карт атай, авылдашларына хөрмәтле ярдәмсыл кеше. Гомере буе колхозда намуслы эшләне. Хаклы ялда булса ла, һаман да эшләп йөри. Ямәгать эшләрендә әүдем катнаша. Хөрмәтле атайыбыз Билалов Нуриман Фаткулла улын тауган көне менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Әсәйебез белән бергә озын-озак еллар бәхетле гомер итүегезне, сәламәт, шат, күңелле булуыгызны теләйбез. Йортыбыз бәхеттән, мөхәббәттән, әсәйебез белән бер-берегезгә булган игътибардан, ихтирамдан яктырып торһын. Без һине атай бик нык яратабыз. Бүген атай һинең туган көнең. Бар дөньяла иң изге көн. Без бәхетле булсын өчен, сөнки һин туганың атай, һин бүген Ер йөзендә иң яхшы атай, иң акыллы, тырыш һәм уңган. Һинең йөрәк безгә һөю менән мәңгелеккә атай ул тулган. Улыгайдым дип көймә атай, шатланышып яшәйек бергә. Һин булганда дөнья шунда якты. Әйдә ет һин атай, ет йөзгә. Йөзгә ет тә узып кит һин уны. Яшелә һин атай, гел яшә. Алтын кәңәштәрең бирә-бирә. Безнең менән һәр сак янәшә. Иңгез теләктәр менән кызларың Гөлнур, Динә, Милә, кәүдәрең Наил, Алик, Фидан, янсәрдәрең Ләйлә, Камила, Лида һәм яндәрең Айнур, Ильяс, Байрас. Хөрмәтле Нуриман Фаткулла улы, туган көнегез котлы булһын. Якындарыгыз һайлаган йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Кабул итеп алығыҙ. Яңығына алтаң ине, ни ярала инде кис булған. Яңығына болған кеуі хәлдер, инде үткәндә тұрып қалған. Вақыт қадірін білген генә шатлана, яңы тылған һәр таңға. Ямен күрә белһәң был мидгелдәр, әйләнәләр байрамға. Вакыт кадерен белгән генә шатлана, яңы тылган һәр таңга. Тормыш ямен күрә белһәң был мидгелдәр, әйләнәләр bayramlar.
Ала мәңгі киреген Үткен күндер менен яшамагыз Шатланығыд бүгінгі күніге Вақыт қадірін білген гіне шатлана Яңы туған әр таңға Тұрмыш ямен күрә білген болмайды келдер Әйләнәләр байрамға Yakındıklar tuğandarın menen Aralaşqas turmuş yemlenen Bugünkü gün maturu değken Demek vakit tutma yeremgen Vakit kaderin bilgen güne şatlana Yanı tuğan her damga Turmuş yanın kura bilhen bolmidi gelder Eyleneler bayramga Vakit kaderin bilgen güne şatlana Yanı tuğan her damga Turmuş yanın kura bilhen bolmidi gelder Eyleneler bayramga Turmuş yamin kura bilhen bolmidi gelder Eyleneler bayramga Eyleneler bayramga Киләһе котлау сәламе бездә хезмәттәшебез, Ишембай телевидение операторы Захир Хәсәновка юллайбыз. Ошо көндәрдә уның матур гомер байрамы, туган көне. Захир телевидениела эш башлагандан алып, тәүге көндәрдән үк үзенең алсаклыгы, ихласлыгы, ябайлыгы менән арбаны. Ул безнең бик шәп операторбыз да, оста караусыбыз да. Тагы уның менән төрле темага сәгатьләр буе әңгәмә кырырга була. Игътибар менән тыңлай да, акыллы кәңәшләрен бирә лә белә. Кәрәк икән, һәрберебезгә ярдәм кылып һүдәргә һәр сак әдер. Шуңа күрә лә без уны ихтирам итәбез, яратабыз. Матур гомер байрамында һиңә без һаулыктан ыныклыһын, бәхеттең нурлыһын, гомернең озынын, көндәрдән сывагын, шатлыктардан мөлдерәмә тулыһын теләйбез. Киләсәктә һиңә барлык ялдарыңдан тормышка ашуын, якты бәхетле көндәр теләйбез. Бергә бик озак эшләргә язһын. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең менән котлайбыз. Шатлык менән, озын гомер менән яшәвеңне генә теләйбез. Матур көз айында тугангамы, күңелең бай, һәр сак изгелек. Кылган изгелегең кире кайтып, күрһәң ине үзең игелек. Иң изге теләктәр менән Ишембай телевидение коллективы хезмәткәрләре. Şeylerimle, gözlerimle Sözlerimle, kışlarımla, kuşlarımla, yazlarımla, nazlarımla Günlerimle, tünlerimle, uylarımla, hislerimle Bara senin bilen gene Varım aziz gözlerine Senin bilen olsar idem Canım sana hislerimden indi söz bilen neydim Senden başka bu dünyada
Gözüne şımıp kız yaprağın kıştırdatıp Senin belen teler edim keşin gözümni yumarga Tыңдадырga uyanırga Şayarırga uylanırga Бар сүрләрне бір сөйләргә Сарылырга иркәләргә Сөю үстәп изгелләргә Бары синең белән генә Җаным сиңа хисләремне Нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда Минем күңелем ятим Җаным сиңа хисләремне Нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда Минем күңелем ятим Жаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Жаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Хөрмәтле ярмың хыюсе дусларыбыз, ошының менән йырлы бүләк тапшыру тамам. Ошы көндәрдә үзләренең туган көндәрен, истәлекле гомер байрамнарын билдәләүче телевизор караучы дусларыбызны тагыла бер тапкыр истәлекле вакыйгалар менән асын күңелдән кайнар котлайбыз. Якындарыгыз хайлаган йырлы бүләк һеҙҙең байрам табынын яктырак, йылырак, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп калабыз. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, якындарыгызды гомер байрамдары менән котларга ашыгыз. Һау, сәләмәт булыгыз. Utanma ömürler yaz gibi